Gwneuthurwr cydrannau manwl o ansawdd echel yn Tsieina. Sefydlwyd Dongguan Zhuohang Limited a elwid gynt yn Ffatri Peiriannu Precision Zhuohang yn 2006, wedi'i leoli yn Hengli Town, Dongguan City, Guangdong Province, gyda ffatri 6,000 ac 800 metr sgwâr ac mae'n cyflogi dros 100 o dechnegwyr medrus. Rydym yn ymwneud yn bennaf â gwasanaethau gweithgynhyrchu, cydosod, gwerthu, a mewnforio ac allforio cydrannau manwl. Mae ein tîm yn nodedig am beiriannu amrywiaeth o gydrannau manwl iawn a strwythur cywrain. Mae Ffatri Zhuohang yn gartref i weithdy melino CNC, tirnau CNC tebyg i'r Swistir, canolfannau aml-dasgau milltirn, canolfannau peiriannu CNC 3-5 echel, peiriannau malu manwl, peiriannau IDM gwifren, ac ati sy'n dod i gyfanswm o fwy na 80 set o gywirdeb offer gweithgynhyrchu. Yn ogystal, rydym yn berchen ar dros 20 set o ddyfeisiadau profi manwl gywir, gan gynnwys peiriannau mesur fideo, peiriannau mesur cydlynu, mesuryddion uchder, mesuryddion garwedd, a spectromedrau ffluoroleiedd pelydr-X, sy'n darparu galluoedd peiriannu a rheoli ansawdd rhagorol. Rydym yn arbenigo mewn gweithgynhyrchu cydrannau AW defnyddio mewn amrywiol sectorau diwydiant megis modurol, roboteg, electroneg, meddygol, a pheiriannau ac offer awtomataidd amrywiol. Dros y blynyddoedd diwethaf hyn, rydym wedi cronni profiad cyfoethog o brosesu gwahanol fathau o ddeunyddiau, gan gynnwys gwahanol fathau o blastigau, alwminiwm, dir di-staen, gwahanol raddau o bres, copr, aloi titaniwm, ac aloi magnesiwm, ac ati. Yn ogystal, rydym wedi partneri â phlanhigion dibynadwy sy'n cynnal triniaeth arwyneb a thriniaeth wres mewn modd safonol a soffistigedig. Yn nodweddiadol, maent yn defnyddio dulliau trin wyneb fel anodurin cyffredin, anodurin caled, galfaneiddio, platio nicel, platio arian, platio aer, platio crom, brwsio, caboli drych, cotio powdr, a ffeintio, ac ati. A dulliau trin gwres o'r fath fel gwactod, llachar, carburifing, nitriding, a heneiddio lleddfu straen, ac ati. Mae gennym lio arbenigwyr o safon uchel sy'n gyfrifol am ddylunio peirianneg, technoleg gweithgynhyrchu a rheolaeth gorfforaethol yn ogystal â lleng o dechnegwyr sydd wedi hyfforddi'n dda. Yn fwy na hynny, rydym wedi sefydlu cyfres o brosesau cynhyrchu aeddfed a system gweithredu gweithgynhyrchu. Rydym wedi cyflawni ardystiadau ISO 9001, 2015, ISO 14001, 2015, ac ITF 16949, 2016 yn olynol, gan sicrhau ein hymrwymiad i'r agoriaeth mewn rheoli ansawdd ac arferion gweithgynhyrchu cynaliadwy. Ers ei sefydlu, mae ein cwmni wedi bod yn cadw at ei arwyddau'r busnes a elwir yn ffocws dynol, arloesi cyson, ansawdd premiwm, cyflenwi cyflym a chwsmer yn gyntaf, ac wedi gwneud ymdrechion egniol i greu amgylchedd gwaith iachus a chytun, ar wahân i adeiladu llwyfan ar gyfer datblygiad gyrfa cynaliadwy ar gyfer ei weithwyr. Mae'r cwmni wedi glynu at ei gred moesol sy'n cynnwys ffydd da, ymarferoldeb a chreadigrwydd wrth fynd ar drywydd sefyllfa lle mae pawb ar ei hennill, mewn ymdrechu i sicrhau boddhad cwsmeriaid ac ehangu busnes. Mae croeso i chi ymweld â Zhuohang Precision. Edrychwn ymlaen at gydweithio â chi. Cysylltwch â ni heddiw am eich prosiect peiriannu arferol. E-bost info@zhuohang.com. Gwefan www.zhuohang.com. Ffôn +80 6760 9837 9839. Diolch am eich amser, Gwneuthurwr cydrannau manwl o ansawdd echel yn Tsieina. Sefydlwyd Dongguan Zhuohang Limited a elwid gynt yn